Halo sahabat sehat, salam sehat dari Puskesmas Sangkan Hurip. Pada video kali ini kita akan membahas tentang etika batuk dan bersin yang benar agar dapat mencegah penyebaran penyakit di lingkungan sekitar kita. Batuk dan bersin dapat menyebarkan kuman melalui percikan air liur ke udara atau ke orang lain di sekitar kita. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar. Menggunakan masker. Gunakan masker saat sedang batuk atau bersin. Masker dapat membantu menahan percikan droplet sehingga kuman tidak mudah menyebar ke orang lain. Tutup dengan lengan. Jika tidak menggunakan masker, tutuplah mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam saat batuk atau bersin. Cara ini membantu mengurangi penyebaran kuman ke lingkungan sekitar. Gunakan tisu. Gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung ketika batuk atau bersin. Hal ini dapat membantu menahan percikan kuman agar tidak menyebar. Buang tisu ke tempat sampah. Setelah digunakan, jangan lupa membuang tisu ke tempat sampah agar lingkungan tetap bersih dan sehat. Cuci tangan. Cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir untuk membersihkan kuman yang menempel pada tangan. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, kita dapat membantu mencegah penyebaran penyakit dan menjaga kesehatan bersama. Mari biasakan perilaku hidup bersih dan sehat. Salam sehat dari Puskesmas Sangkan Hurip. Terima kasih telah menonton.